væri ekkert, það væri enginn að feika 750. Það er zoom inn á hérna. Mikið af þessu sem ég er að reyna að punch inn á stöðum sem að það þarf ekki verið eitthvað nákvæm svo að ég missi ekki af slæjunni. Já, það var nokkur feil sem að dugu en það er þetta alveg bara töff að feilin enda er bara einhverjum. Þannig er þetta tromba. Takk maður þess. Svona. Hey. Hér eru við að taka upp blötu. Ok, hérna þér. Já. Gjóðum sitt inn dust. Þannig að það verið ég mjög gekk. Held ég. Útgáfar byrja á trommur þetta, kemur frálega. Já, við byrjum á trommur í gær og við erum orðin þreytti núna, þannig að platan kemur ekki út. Nei. Það hætti við. Já. Nei, þetta er aldrei þreytandi, við erum búin að vera hérna í 12 tíma núna, sko. Í gær vorum við í 12 tíma. Þurfa að hlusta á mig. Þú eru hlusta á Þorvald tromma hérna í 12 tíma. Svo maður komið með þetta hægt klikka, trakt á að heila, sko. Maður með þetta maður að sofa. Þannig að krakkar, aldrei byrja í hljómsitt. Ég er bara hægt að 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 svo bara gítarar bara eftir trommur og svo bassi og svo söngur. Og þá, hérna, verður hann að hætti að spila á gítarinn. Basic, sko. Það kom með mig, kom með mér. Þegar þeir eru búnir. Það var komið að... Hvað sagði ég? Það var komið að mig. Sagðið það ekki? Það var komið að... Það sé ekki... Það var komið að mig. Á mig. Það var komið að mig. Það var komið að mig. Þá kemur deg... Og hver er útlendingunin í hljómsýndinni, sko? Það ég eða hann? Þorvaldur. Hann er ætti að vera undan yfir. Já, og Pólandi. Og Pólandi. Þorvaldur er hálfu Pólandi. Hann er hálfu Pólandi. Space Jam. Space Jam. Já. Það er smá pæling hérna. Það sem klikki var ekki á. Já. Þetta er alveg cool taka en hún er ekki alveg twist. Akkurat. Spot. Já. Tökum aftur. Ok. En bara endinn.